Vas-y soleil, qu'est-ce que t'attends? Vas-y soleil, qu'est-ce que t'attends? Sans toi se fige l'océan. Sans toi le ciel reste bleu nuit. Les étoiles hibernent d'ennui. À l'heure précis comme toi-même, sors de ton matelas d'horizon. Dégage les sombres stratagèmes. Rayonne en toute direction. Vas-y soleil, qu'est-ce que t'attends? Aveugle-moi si je te mens. Brûle la peau de mes dilemmes. Le cœur à vif, quoi qu'il advienne. C'est toi qui donnes la lumière au moindre fragment de matière, à chaque infini paysage, chaque goutte d'eau après l'orage. Vas-y soleil, qu'est-ce que t'attends? La lune a fui depuis longtemps. Écrasée par le poids des rêves, elle en pâlit quand tu te lèves. Décore ma nouvelle journée de nuances vives et colorées. Encourage mes coups de folie d'une inépuisable énergie. Vas-y soleil, qu'est-ce que t'attends? Que ta puissance en un instant pyrograve en moi du bonheur, sur ma rétine et dans mon cœur. Ça partait super bien pour moi ce matin-là, pile le matin où elle m'a annoncé qu'elle partait. Et le ciel s'est assombri d'un coup. Nuages, tempêtes, tornades, orages. Mais je compte bien sur vous ce soir pour m'aider à traverser cette épreuve. Elle pose un pied sur le nuage, un pied nu, une cheville dévêtue. Elle pose un pied sur le nuage. Le temps est venu. On l'appelle fille de l'orage, née du vent et des glaciers fondus. On l'appelle fille de l'orage. Je ne l'ai jamais vue. Oh, je ne sens qu'elle, à fleur de peau. Oh, je n'entends qu'elle danser là-haut. Oh, je ne sens qu'elle, à fleur de peau. Oh, je n'entends qu'elle danser là-haut. Bientôt, il pleut. Elle met son cœur dans le nuage. Ses regrets, ses amours déçus. Elle met son cœur dans le nuage. Ses rêves perdus. En couleur sombre de l'orage. Se décharge des rancœurs retenues. En couleur sombre de l'orage. Tempête prévue. Oh, je ne sens qu'elle tremper mes os. Oh, je n'entends qu'elle partout là-haut. Oh, je ne sens qu'elle tremper mes os. Oh, je n'entends qu'elle partout là-haut. Soudain, il pleut.
son corps, c'est le nuage. Il s'étend, à perte de vue. Oui, tout son corps, c'est le nuage. Elle a disparu. Il reste d'elle après l'orage. Des flaques, sur les ponts, dans les rues. Il reste d'elle après l'orage. Des larmes, rien de plus. Oh, je ne sens qu'elle vibrer dans l'eau. Oh, je ne sens qu'elle glacer ma peau. Oh, je ne sens qu'elle glacer ma peau. Et je n'entends qu'elle vibrer dans l'eau. C'est l'histoire d'une tornade qui cherche l'entourloupe, à brasser, tordre l'air pour que toujours tout loupe, à emmêler les vents, les idées sans arrêt. Aucune belle pensée ne semble la stopper. C'est l'histoire d'une tornade qui masque l'horizon, à étaler du gris à chaque tourbillon, à grimer les bonheurs en tristes arbitraires. Aucune petite joie ne semble l'en distraire. C'est l'histoire d'une tornade qui porte en elle l'orage, à soulever la terre, à l'émietter de rage, à pulvériser les beaux châteaux de nos rêves. Aucune nouvelle maison ne la force à la trêve. C'est l'histoire d'une tornade qui siffle suraigu, à rendre folle jalouse la sirène du SAMU, à fausser le diapason, désaccorder l'entrain. Aucun bonheur majeur n'accorde ses refrains. Dans ma tête pourtant, je reste serein et fort. C'est l'histoire d'une tornade qui a simplement tort. C'est l'histoire d'une tornade, une tornade. C'est l'histoire d'une tornade. C'est l'histoire d'une tornade, une tornade. C'est l'histoire d'une tornade. C'est l'histoire d'une tornade, une tornade. C'est l'histoire d'une tornade. C'est l'histoire d'une tornade, une tornade. C'est l'histoire d'une tornade. Elle a peut-être tort, la tornade. N'empêche qu'une fois qu'elle est passée, il ne reste bien souvent que des ruines et des tas de sable à perte de vue. Frappe la terre, sabots de Pégase, tremble le sol. Battent de l'aile, certitudes humaines, le monde se désole. Piètre ciment qui tenait collé, les briques de l'abri. Soudain calvaire, les ruines se forment à l'heure de midi. Des toits faits de plumes, des poutres de paille, des murs de papier. Qu'un frisson d'écorce d'une terre vivante se moque de plier. Ces objets précieux, vanité des hommes, décor quotidien. Poussière à l'échelle d'une planète frileuse qui éternue d'un rien. Vide infini, le regard perdu d'un enfant du monde. Fragile et fixe, les coups répétés, blessures profondes. Sur la joue pâle comme unique signe d'espoir et de rage. Cette larme qui coule saura rayonner assez de courage. Tremble la terre. Tremble la terre. Tremble la terre. Tremble la terre. Je crois que vous l'aurez compris, on est passé par vraiment tout là, et il ne peut plus nous arriver grand chose de pire. Entre la tornade, le tremblement de terre, les nuages, les orages et tout ce qui nous est tombé dessus. Je pense maintenant qu'on peut avoir un petit espoir de perspective quand la poussière est retombée.
regarder un peu plus loin. Vers un horizon un peu plus dégagé peut-être. Tu es d'une de celles que chassent les pas, l'une de celles que je ne saisis pas, presque une qu'effrite un vent sournois, d'une de celles je ne te retiens pas. Tu es d'une trop haute à mon regard étroit, ton sommet sans sommation se moque de moi, ton horizon se fige sur un fin fil de soie. D'une trop haute, je ne te comprends pas. D'une, je reste près de toi. D'une, je reste près de toi. Oui, d'une, je reste près de toi. Tu es d'une d'azur qui dans le ciel se noie, vaste des mesures vers qui de droit, l'éternel bleu des sables, le trésor des rois. D'une d'azur, je ne te cerne pas. Tu es d'une d'ivresse qui saoule à chaque fois, une vie laisse glisser l'instant des choix. D'une, je reste près de toi. D'une, je reste près de toi. Oui, d'une, je reste près de toi. Tu es lune si douce, au crépuscule si froid. Réconfort, fortune, tu n'oublies pas que mes veines sont tes rides, mes mains tes parois. D'une si douce, je suis fait de toi. D'une, je reste près de toi. D'une, je reste près de toi. Oui, d'une, je reste près de toi. Et je pense qu'on a là sous les mains le substrat dans lequel on peut graver les choses pour les garder, recréer ce qui est essentiel une fois que tout a été balayé. Je me suis mis assis et en majuscule j'ai exploré les répétitions éphémères. Ces mots tracés puis raturés, manière de trouver l'atmosphère, d'élaborer avec emphase un récit précis et complet. Pour approcher le temps d'une phrase, cet horizon souvent caché. L'imprévisible spontanéité d'un « je t'aime », point de suspension. Le paragraphe s'est enrichi de questionnements allégoriques sur l'utilité d'une vie avec ou sans idylle épique. Des mythes, des légendes, des fadaises, à grand renfort de rose pastel, au point de mettre mal à l'aise et ne pas dévoiler telle qu'elle l'insondable simplicité d'un « je t'aime », point de suspension. Au fil des pages, l'envie défile, les émotions se prennent au jeu. D'habiller ce qu'on sait fragile, d'une parure de soie or et bleu. Un carnaval de sensations, un jeu de séduction fantasque. Quand d'innombrables tourbillons rhétoriques ironisent et masquent. Inévitable enivrement d'un « je t'aime », point de suspension.
Et le chapitre ne suffit pas, et les volumes se multiplient. Pour décrire comment et pourquoi, le jour, la nuit, chacun supplie de voir un signe sur un visage, une connivence dans un sourire, une main tendue, un doux présage, pour déceler dans le désir la subtile plénitude d'un « je t'aime », point de suspension. Au moment de la conclusion, vient un grand blanc, une page vide. Est-ce une panne d'inspiration? Un éclair de génie lucide? En filigrane surgit soudain la puissance et la fulgurance, comme un point final du destin, une définitive transparence, l'éternelle immédiateté d'un « je t'aime », point de suspension. Et maintenant qu'on a trouvé quoi écrire, reste encore à se poser la question « où l'écrire ?» Je crois qu'Éric a une proposition à nous faire. Si, rappelle-toi, tu as une proposition à faire. J'irai tatouer ton nom sur un nuage, gravé à l'encre d'eau des volutes changeantes. J'irai tenter de fondre dans le nuage, l'instant d'avant qui parfois me hante. J'irai tatouer ton nom sur une plume, gravé à l'encre légère une image subtile. J'irai tenter de fondre dans la plume des traces de voyage et de rêves tranquilles. Et s'il s'efface de demain, s'il s'efface demain, oui, s'il s'efface demain, alors j'irai tatouer ton nom sur une fleur, gravé à l'encre d'élégance, des nervures dentelles. J'irai tenter de fondre dans la fleur mes veines où palpite un nectar pluriel. J'irai tatouer ton nom sur une pierre, gravé à l'encre émeraude, le collier de lumière. J'irai tenter de fondre dans la pierre les 1000 reflets du collier de lumière. et s'il s'efface demain, peu importe, s'il s'efface demain, s'il s'efface demain, alors j'irai tatouer ton nom sur la terre, gravé à l'encre immuable des ravins vertigineux. J'irai tenter de fondre dans la terre nos errements tectoniques, nos tourments fiévreux. J'irai tatouer ton nom sur une étoile, gravé à l'encre de feu des reliefs mystérieux. J'irai tenter de fondre dans l'étoile l'ardente supplique qui brille dans mes yeux. et s'il s'efface demain, peu m'importe, s'il s'efface demain, S'il s'efface demain, alors j'irai tatouer ton nom sur mon visage, gravé à l'encre animale des traits pour deux. J'irai tenter de fondre en mon visage ton essentiel qui me rend heureux. Bon, une fois qu'on a fait tout ça, là, on est un peu à court de mots. On a parfois même l'impression que parler ne sert plus à rien. Alors comment arriver à se synchroniser à nouveau, à recréer du lien? Mystère. C'est pas Eric. Il est souvent d'accord avec moi. Tes paroles sont en papier, des faces tendres au toucher, tranchantes par les côtés. Tu parlais? Ces paroles sont un vitrail, des mots brisés, colorés, disposés comme en écailles. Il parlait. Ces paroles sont une lame affûtée pour mieux blesser, qui décapite sans état d'âme. Elle parlait. Nos paroles sont des éclats, grenades d'insultes explosées, une pluie verbale qui s'abat. Nous parlions. Vos paroles sont des orages, tonnent les mots comme les éclairs, brûlent les morales trop sages. Vous parliez.
Leurs paroles sont une torture née des rancœurs du pouvoir. Elles nourrissent les dictatures. Ils parlaient. Tu parlais, il parlait. Elle parlait, nous parlions. Vous parliez, il parlait. Et je me tais. Simplement synchrone, s'installer, s'investir. Simplement synchrone, s'intéresser, sincère. Simplement sympathique, s'imprégner, s'inviter. Simplement sympathique, s'impliquer, sincère. Où est l'arrêt, la pause, où est la respiration? Où est la réelle osmose, où est la réflexion? Simplement s'impatienter, s'importuner, s'invectiver. Simplement s'impatienter, s'insulter, sincère. Simplement s'imbiber, sans anneau, saint amour. Simplement s'imbiber, s'intoxiquer, sincère. Où est la réelle overdose? Où est la révolution? Où est la réelle nécrose? Où est la répulsion? Simplement symphonique, cymbale, s'intensifiant. Simplement symphonique, s'inspirer, sincère. Simplement s'inventer, symbiose, symbolique. Simplement s'inventer, s'inverser, sincère. Plus d'arrêt, plus de pause, une seule respiration. Plus d'arrêt, c'est l'osmose, ultime évasion. Simplement synchrone. Simplement synchrone. Simplement synchrone. Simplement synchrone. Je pense que là, on a remis les choses au clair. On est nouveau synchronisé. Il y a des hauts et des bas, mais ce qui reste au fond, c'est un certain émoi. Ce sont de vraies valeurs, des valeurs essentielles comme le sourire, le regard et quelque part la légèreté. Et pour les vivre vraiment, il faut bien se connaître soi-même, vous serez d'accord avec moi. Rien n'est important que la légèreté même, de couper court au calcul, au dilemme, de toucher du doigt ce qui apaise et relève, débarrasse du lest, offre une trêve, renaître à soi-même sans le remarquer, résolument libre, réinventer la légèreté. Elle tourne, tourne légère, diaphane, drapée d'éphémère. Elle tourne, tourne subtile, assumée, rebelle, gracile. Elle tourne, tourne légère, diaphane, drapée d'éphémère. Elle tourne, tourne subtile, assumée, rebelle, gracile. Rien n'est important que le regard serein, de contempler chaque jour un nouveau matin. De voir à travers le flou ce qui vaut le coup, le tangible, le vrai, l'absolu, le doux. Renaître à soi-même sans y prendre garde. Résolument libre, réinventer le regard. Elle danse, danse rêveuse, en tout lieu, entière, heureuse. Elle danse, danse plus fort, au soleil du réconfort. Elle danse, danse rêveuse, en tout lieu entière heureuse. Elle danse, danse plus fort, au soleil du réconfort. Rien n'est important que le sourire généreux, de sentir le visage se fendre en deux, de savoir qu'il est source d'un rayonnement magique, capable de changer les silences en musique. Renaître à soi-même sans se travestir,
résolument libre, réinventer le sourire. Elle tourne, tourne légère, diaphane, drapée d'éphémère. Elle tourne, tourne subtile, assumée, rebelle, gracile. Elle danse, danse, rêveuse, en tout lieu, entière, heureuse. Elle danse, danse plus fort, au soleil du réconfort. Elle tourne, tourne. Elle danse, danse. Ma vie d'avant, j'étais un cerf-volant. Une main d'enfant me guidait dans le vent. Le fil d'argent dansait en scintillant. Je voyais en bas l'enfant insouciant. Certains vous diront qu'on ne peut nullement parler à l'enfant quand on est cerf-volant. Mais je lui ai murmuré par le fil d'argent. Je me fige, et toi, vole maintenant. Infiniment bien, résolument roux. Au sol le chagrin, au ciel le plus beau. Alors l'enfant attache le fil d'argent à une fleur des champs en serrant fermement. Fier et funambule, s'élance vers les hauteurs, s'éloigne de la terre, des mers et de ses peurs. Infiniment bien, résolument haut. Au sol le chagrin, au ciel le plus beau. Je suis aujourd'hui de ceux qui rêvent souvent, qui parlent aux étoiles, qui écoutent le vent. Tel un cerf-volant, fixe au firmament. Je balade au fil mon âme d'enfant. Infiniment bien, résolument haut. Au sol le chagrin, au ciel le plus beau. Je vous rassure et je vous le promets, ce soir, ce sera la seule confidence sur moi. Pas d'autres petits détails. Je voulais juste voir si vous les connaissez, ces personnes. Vous les avez sûrement croisées aussi, qui cherchent à vous imposer leur avis, qui savent tout sur tout. Et puis, on en connaît tous quelques-uns. Et ces autres, je citerai personne, hein, et ces autres personnes qui... et qu'on aimerait plutôt envoyer se plaindre à une espèce de bureau, une sorte de bureau ouvert 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, plutôt que d'avoir à écouter leur jérémiade sans arrêt. Là aussi, j'en ai croisé quelques-unes. Croyant savoir du monde des secrets très intimes, ses peurs, ses lois profondes, ses mystères, ses abîmes.
Heureux dépositaire, par quelque héritage, d'un livre millénaire écrit par un vieux sage. Ses pensées l'étalent dans une prose lisse, sur une carte postale de chez Sunlight et Fils. Il sort un stylo bic de ceux qui partent en vrille. À peine on les applique, sans échauffer la bille. Affalé sur le zinc, il vide un verre de kir, en recommande encore un, puis se remet à écrire. Ses pensées l'étalent dans une prose lisse, sur une carte postale de chez Sunlight et Fils. La carte rédigée, il choisit une adresse dans un bottin usé, puis recommence sans cesse. Jamais il ne se lasse, ingérence assumée, d'imposer par audace ce qu'il croit vérité. Ses pensées l'étalent dans une prose lisse, sur une carte postale de chez Sunlight et Fils. Ses dictons il étale dans une prose lisse, sur 1000 cartes postales de chez My Client is Rich. Et ouais. Bureau des pleurs, bonjour. Venez ici, vous serez bien. Pour déverser vos petits riens, vos vaguelettes du quotidien, les vrais soucis et les chagrins. Bureau des pleurs, bonjour. Je suis moi-même à votre service. Vous trouverez dans les coulisses des sentiments à fleur de peau et des Kleenex au bon tempo. J'encaisse des caisses, j'entends des alarmes. Je promets la tendresse, mais j'en gonfle de larmes. J'encaisse des caisses, j'entends des alarmes. Je promets la tendresse, mais j'en gonfle de larmes. Bureau des pleurs, bonjour. Du calme, pas de bousculade. Attendez, soyez raisonnable. Remplissez d'abord le formulaire, nous appellerons si nécessaire. Bureau des pleurs, bonjour. N'encombrez pas le téléphone. Une seule tragédie par personne. Ne sanglotez pas pour si peu. Sachez vous contenir, bon Dieu. J'encaisse des caisses. J'entends des alarmes. Je promets la tendresse, mais j'en gonfle de larmes. J'encaisse des caisses. J'entends des alarmes. Je promets la tendresse, mais j'en gonfle de larmes. Encore. Bureau des pleurs. Bonsoir. Rideau fini, je ferme ma clé. Tous mes canaux ont débordé. Allez vous adresser ailleurs. Je dois vider mon lac de cœur. J'encaisse des caisses. J'entends des alarmes. Je promets la tendresse, mais j'en gonfle de larmes. J'encaisse des caisses. J'entends des alarmes. Je promets la tendresse, mais j'en gonfle de larmes.
Alors si vous le voulez bien, je vous propose de nous éloigner, de laisser partir ces sympathiques personnes qui imposent leur avis ou qui viennent nous noyer sous leur chagrin quotidien. Et peut-être de nous rapprocher de ces autres qui occupent résolument l'espace, qui savent bouger et qui communiquent une certaine énergie vitale. Comme Eric, par exemple, qui communique une grande énergie vitale aux cordes de sa guitare et de sa basse. Faudrait que ça pulse, que t'imposes et t'impulses, que tu guides et renverses, la nostalgie qui berce. Faudrait y croire, que t'irradies l'espoir, que tu battes et martèles les pulsations rebelles. Derviche tourne, tourne derviche. À quoi bon compter les tours? Derviche tourne, tourne derviche. On tombera quand il fera jour. Faudrait que ça claque, que tu cries tout à trac, que tu pries à l'envers les psaumes millénaires. Faudrait que ça vole, que tournoie ton étole, que devienne ton habit la plus belle des toupies. Derviche tourne, tourne derviche. À quoi bon compter les tours? Derviche tourne, tourne derviche. On tombera quand il fera jour. Faudrait que ça plane, que tremble la cabane, que fissurent les murs d'un monde sans envergure. Faudrait que ça vive, que tes bras récidivent, que tes mains fuient ton corps, doigt tendu sans effort. Derviche tourne. Derviche tourne, tourne derviche. À quoi bon compter les tours? Derviche tourne, tourne derviche. On tombera quand il fera jour. Faudrait que ça rêve, que tu danses sans trêve. Faudrait que ça fonde, que stoppe les secondes. Derviche tourne, tourne derviche. À quoi bon compter les tours? Derviche tourne, tourne derviche. On tombera quand il fera jour. Derviche tourne, tourne derviche. À quoi bon compter les tours? Derviche tourne, tourne derviche. On tombera quand il fera jour. J'en ai croisé une autre à Strasbourg tout à l'heure. C'était pas un derviche, hein, mais... Ça ressemblait plutôt à ça. Des marches chaloupées, de chatons sur un fil. Elles marquent chaque instant en traversant la ville. Semelles compensées, regard périphérique, tenue décomplexée. On ne voit qu'elle, logique. Bien en vue, elle se pâme, chargée de mascara, affûtée comme une lame. La drague et son combat, elle cueille comme on ratisse, du matin jusqu'au soir. Les mâles qui pâlissent en croisant son regard. Sa beauté, elle s'en amuse, si c'est pas groovy ça. Sa beauté, elle en abuse, si c'est pas funky ça. Sa beauté, elle s'en amuse, si c'est pas groovy ça. Sa beauté, elle en abuse, si c'est pas funky ça. Elle le croisa soudain, au milieu de la rue. Lui, fier et arrogant, elle, prise au dépourvu. Des marches chaloupées, de fil sur un fil. Il marque chaque instant en traversant la ville. Ta beauté, tu t'en amuses, si c'est pas groovy ça. Ta beauté, tu en abuses, si c'est pas funky ça. Ta beauté, tu t'en amuses, si c'est pas groovy ça. Ta beauté, tu en abuses, si c'est pas funky ça. Depuis, ils font équipe, d'une façon peu banale. Quadrillent le quartier,
s'en fichent de la morale. Ils allument, ils séduisent des passants consternés et, sans qu'ils ne comprennent, les rejettent de côté. Leur beauté s'en amuse, si c'est pas groovy ça. Leur beauté s'en abuse, si c'est pas funky ça. Leur beauté s'en amuse, si c'est pas groovy ça. Leur beauté s'en amuse, si c'est pas funky ça. Et oui, ce sont bien les émotions qui gouvernent nos coups de cœur. Et bien souvent, c'est dans le choix précis des mots et dans le détail qu'on vit les choses les plus intenses. Émile est le plus fort aux billes, c'est un fait certain. D'ailleurs, c'est ce que pense Sibylle en le voyant de loin. Sibylle est la plus belle des filles, c'est un fait certain. D'ailleurs, c'est ce que pense Émile en la voyant de loin. Et le temps file. Pour Émile et Sibylle, le temps file. Comme roule une bille, sourit une fille. Émile n'y connaît rien aux filles, c'est un fait certain. Ça se voit quand il joue aux billes et qu'il ne pense à rien. Sibylle n'y connaît rien aux billes, c'est un fait certain. Ça se voit quand elle trouve Émile si habile de ses mains. Et le temps file pour Émile et Sibylle. Le temps file comme roule une bille, sourit une fille. Émile a bien vu Sibylle, c'est un fait certain. Quand ses jolies mains elle tortille, qu'elle le regarde en coin. Sibylle a bien vu Émile, c'est un fait certain. Quand il égare une bille et qu'il la regarde en coin. Et le temps pile pour Émile et Sibylle. Le temps pile comme stoppe une bille, se fige une fille. Émile a délaissé les billes. Il joue maintenant aux dames. Sibylle n'a plus des yeux de fille, elle devient une femme. Un petit mot. Tiens donc. Un petit mot a surgi là, inattendu et délicat. Un mot satin, plein de douceur, rempli d'emphase, d'un bel éclat. Indispensable trait d'union entre les phrases et ce qu'on leur doit. Ce petit mot, comme par magie, s'est glissé au creux de ma voix. Le petit mot a pris ses aises dans le tumulte de la vie. Il rehausse de couleurs pastel les intentions et les envies. Aux frêles mélodies fluettes, il ajoute tellement d'harmonie. Ce petit mot, comme par magie, s'est glissé dans ma poésie. Le petit mot a pris ses aises. C'est pas celle-là. Ah oui, c'est bon.
Le petit mot choisit son rythme, à contre-temps, à temps compté. Dans l'implacable sarabande d'un quotidien désordonné, il synchronise le velours, le fragile et l'éternité. Le petit mot, comme par magie, s'est glissé dans toutes mes pensées. Le petit mot siffle sans fin, se mêle au vent, évoque sans voile. La nuit révèle sa présence dans le scintillement de l'étoile. Le jour le cache aux importuns qui ne parviennent plus à l'aimer. Ce petit mot, comme par magie, s'est glissé partout où je vais. Le petit mot décrit si bien l'après, l'avant, l'instantané. Le moment précis où la main effleure à peine, glissement léger, devient soudain vibration, frisson, fusion, exaltation. Ce petit mot, comme par magie, s'est glissé dans mes émotions. Le petit mot prend tout son sens au moment où je te l'adresse. Délicatesse. C'est un petit mot qui compte beaucoup pour Eric. J'ai une boîte de mouchoirs là, juste pour lui au moment de cette chanson, parce que c'est toujours beaucoup d'émotions. Tout comme d'ailleurs chacune et chacun d'entre vous, vous comptez beaucoup pour moi. Et globalement, c'est quelque chose qui mérite d'être dit. Un éclair de malice, deux grands yeux qui le portent, 3 fois plus de sourires qui m'évadent et me transportent. Tu comptes pour moi, tu comptes pour moi. 4 points cardinaux, 5 sens en éveil, 6 secondes de silence caressent mon oreille. Tu comptes pour moi, tu comptes pour moi. 7 différences dans ton monde et le mien. 8 fortuits soupirs qui ne valent plus rien. Tu comptes pour moi. Tu comptes pour moi. 9 tout neuf, l'enthousiasme d'un soir. 10 mots dans ta phrase suffisent à m'émouvoir. Tu comptes pour moi. Tu comptes pour moi. 20 contes et romans écrits d'un seul tenant. 100 paysages défilent d'un chapitre au suivant. Tu comptes pour moi. Tu comptes pour moi. 1001 trêves, 1001 détentes brèves, 1001 pensées se dissipent en rêve. Tu comptes pour moi. Tu comptes pour moi. Et ce soir, vous avez tous énormément compté pour moi. Je voulais remercier infiniment l'agence My Client is Rich, Nicolas, Inès, Thibaut, Michael et les prénoms que j'oublierai. Merci pour votre accueil si chaleureux, si généreux. Merci à Eric Schuller pour m'avoir accompagné à la guitare, mais pas seulement, parce qu'il a aussi composé toutes les musiques que vous avez entendues ce soir pour coller au mieux avec les textes. Merci Eric. Merci à Dominique, qui est resté sagement assis derrière sa console à triturer les petits boutons et à gérer les lumières et le son. Merci Dominique. Merci spécial à Yves Young, qui n'est pas là ce soir, mais qui m'a aidé à programmer les batteries, à arranger toutes les autres musiques que je fais avec lui. Et un immense merci à vous toutes et à vous tous qui avez eu l'extraordinaire curiosité de venir me voir ce soir. Malgré la météo quelque peu changeante et malgré des maladies quelque peu
invasive ces derniers temps. Un immense merci à vous. C'était de deux choses l'une pour vous ce soir. Merci. Et je crois qu'il est parti, le guitariste. Bon. Une dernière? Vous m'avez pas assez entendu là pendant 50 minutes à parler tout le temps. Le temps décape, le temps décapite. Une marche en avant forcée ou fortuite. Le temps décape, le temps décapite. Qui est aux commandes dans le cockpit? Alors je plane, alors je planifie, guidé par un phare ou une frêle bougie. Alors je plane, alors je planifie, dans le labyrinthe mon chemin de vie. Toi qui me croises si fort, sors les émotions de ton coffre-fort. Toi qui me crois si fort, oublie un instant les faux pas, les remords. Mes mots t'égarent, mes mots te caressent, de vagues romances d'écume de tendresse. Mes mots t'égarent, mes mots te caressent, sur les vastes plages de délicatesse. Ton rire est là, ton rire élargit, l'horizon d'un coup quand tu me souris. Ton rire est là, ton rire élargit, l'univers autour et l'amour et l'envie. Ce n'est qu'à deux pas. Un de côté, l'autre, tu choisiras. Ce n'est qu'à deux pas. Cueille le bonheur, il te tend les bras. Qu'en sera-t-il demain? Serons-nous ceux qui élèvent ou ceux qui tremblent? Qu'en sera-t-il le lendemain? Serons-nous sève? Serons-nous cendres? Merci.